কয়জন? আমার ছেলেটা আরেকটা সামনে নাকি না আমার না টোটাল কত? কয়জন? আমার ছেলেটা আরেকটা সামনে নাকি না আমার না টোটাল কত? কয়জন? আমার ছেলেটা আরেকটা সামনে নাকি না আমার না টোটাল কত? Belai kemang sajaknai mangpili tei wana jaknai mangpili. Tini di porjorani damsa tammani jorawo khorok thamchirai hasingsa tisamani hakoro thanglai tongmani achumsa hakwagui thayono khoroknaini langma chokha tei khoroksa khwai sakhamnogo langmani chobawo partimung khwai hangkor Kolyanpur Manik Chandra Para theinai chererokni mung ongkha Ayush Deborma umor 24 bufani mung Pawan Deborma tei khoroksani mung Rumai Deborma umor 24 bufani mung Raju Deborma o thayo raida chayatui hachingni ban Hello. Sade. Acha nini bubung khai? Ani bubung khai Rajiv Deborma. Nong paran bubung tamo. Manik Chandra Para. Abo ki edisi kai 11 mohra nei kai 27 Kolyanpur na. Acha. Tabuk je thuinai khorok nei serai nei bubung khai tamo. Khorok Nei nin kai Rumai Deborma. Bufan bubung. Buban bubung Raju. Tai khorok sa serai khai. Tai kesa ka Ayush. Boro thangai dom soi kha. Borogo hajincha kuariwo. Ani kwariwa na khorok busuk eklogi boro half jong mane. Khorok tam tongmani borok. Tai masa je sak dukhu mane serai nei bubung khai tamo. Bin bubung khai Rangsa. Rangsa Deborma na bufan bubung. Buban bubung Raju. O takung nei kaisa dong na. Takun ikunai. Borok ta boyong ta. Acha. Tabuk বর্তমানে নরনে আরনে সিজেশন নরনে কামিনী লুকুরক যখন আনো জরা কাইসাও রিঙে নাহার ফ্রু আরো সম্পূর্ণ ও যে হাসিংচা তিসানাই নিবুং তামসিং খামু তপন দাস বত আফ্রু বিনি থাই বিনি জায়গা হনে যে বব আবো খাকলা বুই কক সাবো জরা বাং ভাই আবো কি বিনি থাই জাগলাই বিনি থাই তো ম কলাইয়া বুই আগি তেব্রা সারনি যে জায়গা পাইমানি বিনি কোন আমো রেস্ট্রি তো তঙ্গামলো যে মুকামো সাজংমায়া Bokai to restri kiri namu tibra sang jaga bor restri mana agi roka bor elut mon rokman hin chawa am saimi ajung bo acha o jorabo to norone kamini bor rogabno aro seri rok theipa mano thangphan mano musuk misip kologi thika one kokor salai no rok totally abono condemn khaika abone againstokrang tiseka tam pai thago tamungoi borno bono mothak malia abo tam hi chajine jema abo government ni da dai government ni nahi ma hinna abo tam ni mo government ni no boki aro domkol bai hasin jatisa domkol bai domkol tin chaita bini tongo acha domkol tin chaita bin tongo na engka tabuk je noni kami ni boro noni kami tolano bla na haji ti samane abo chin kami tola tabolo kami ni boro tamro hilai tong kami boro roi kamro ta amo cash ma khaina amno jeng bodoma khainai amo mudike tak thika buskang ta thiba na pida buskang ta thimano mo subangya agi se jeng abone di podibat khaiga apita oi tabuk to thiji thang kai ko ঠিক আছে সারিকা হামাং দম দেহা ও করং ফিনাই দো আচ্ছা